Ubus yung Cerelac mo, maggatas ka na lang muna sa akin. Ha? Maggatas ka na lang muna sa akin, ha? Nakumutan ng palya, oh. Walang Cerelac eh. Naubos. Ha? Magdede ka na lang muna sa akin. Wakin? Wala na nga Cerelac. Wakin. Wala na Cerelac. Ubus na. Diba inubos mo kahapon? Wala nga Cerelac. Nakapalupot na sa'yo yung tuwalya, nak. Wala lang Cerelac, nak. Okay lang? Galit ka ba? Galit ka? Ay. Gatas ka na lang muna sa akin, ha? Maggatas ka na lang muna. Dede ka na, tara. Dede na, dede. Walang Cerelac eh. Dede na lang muna, dede. Ayakin mo. Asim. Hindi. Magdede yan. Hindi. Hindi. Wakin. Malapit ka na mag-ananak. Mag 7 months. I love you. Tikit, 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 tik. At tikit, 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 tik. Binili kitang damit na para pogi ka sa mo. Ta. Peekaboo, I see you. Walang gatas, walang Cerelac. Wakin. Walang Cerelac. Akan na nga yan. Tikit, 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 tik. At tikit, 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 tik. Alabok, Wakin na. Alabok si Wakin. Say hi. Hi. Wakin. Say hi. Class open. Class open. Class open. Class open. Class open. Class open. Ikaw nga. Bilis para kakain ka na. Class open ka muna. Tut. Aray. Tumundog yung buto ko sa'yo. Nako. Class open. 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 Class up. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Bye-bye. Diyan ka muna, alis ako, ha? Alis muna ako, ha? Iwan ka muna kay Mami Pinky. Dede ka muna kay Mami Pinky. Gusto na kumain ni Baby Wakin. Good na.